So hello, welcome back to my YouTube channel, Henteplong Vlog. So pini abangke ingdeng 11 Karbi Hemso Mukrang lapen Riso Nimso abangke ingdeng 9 apor nanglelo, lasi laso adon rin si dolo don jo. Pini lo sini video nangpaklang pulo ta apor chelongle non arni kangsam apor si introduction virong lo jo. Kevang dum dovek piklo, lasi non arni kangsam apor jo don tu. Lasi pining si thos are me chetong nang pen vang bom poron kevang ni pini reception arni lo, kechengsi arni. Mate pini 13 tarik 13 arni lo. Laso arni lo lapen pinap ta dolang, nithom an so program doji sar atum. Lake pini athak puri non annual conference 2023. Sar atum ingting o seme nangpaklang pu de ajo pen. Pu front camera pen hedi. To. Theklongle sedang paklang pu de ho, koson son ne dak jo. Mohor paklang pu jo. Ajo view don atum theklongle ta ingting ko di lak line pi bidet pulo. Light bining pulo dak. Jo. Pina dang paklang pu makeup pu. Tangte arlo paklang pu de ho. Arlo dam thunang. Aphrangsi abangke pu ho. Ho la. Light jodi midi. Hadak lo. Sar atum ne channel along kimi lang pute subscribe non. Lapen comment share ta pik tha. Neli video kap lo le reading piklo lasi. Nangtum ta dang paklang pu dam. Bonfire. Selfie point nangtum jo, selfie point. Thengpi along si mir hom, amik kehom ya. Babu. Hei. Selang deh, photo time lah. Lapu ke bongkrok don atum jo, bongkrok lo. Lang bongkrok. Arlo meklang, jadung an jo. Pinu sini kibit pulo don atum la. La ko color chinglu thip an lo. Lapen lapu ke light, street light, dak pon ta lang melo. Hall dak ke main stage don atum jo. Lapu ke, pu Chongkhri so hemtun, theklong tahai. Lapen lapu ke dak kem chikim na hemtun kim te lang atum jo. Lapen lapu ke Riso Nimso Terang don atum selfie point dolo dak si. Ke dolap lo bom, pen dak nangpaklang thu pu don atum non abangke ajo ingting kum tidi. Light abang ta an hom thip thep masi. Pini si first lang ma dak abang light hom thip le jo. Lasi pining video abang la-an chot don atum, pining ingdeng 13 arni abang la-an chot lo. Lapen malom apor dote nangpaklang mo thupo seta non video abangke la marjan abang la-an si kangtung don atum, bye bye, pini alom chot na.